Om Swastiastu. Suksema antuk gala sanes sampun kepaica ring sikian titiang. Sedurung titiang lanturang matur, lugrayang titiang ngaturang rasa angayu bagya miwah drada subakti majeng ring ide Sang Hyang Widiwasa. Riang tekan sangkaning asung kerto waranugrahan ide. Titiang asa punika taler ide dane sareng sami presida mepupul iriki. Titiang Nikade Intan Olivia Italiana, sisya saking SMA Negeri 1 Kuta Utara, jagi maktayang sambramo wacana, indik HUT Kemerdekaan Republik Indonesia. Sanewangyang titiang, Kepala SMA Negeri 1 Kuta Utara, Sane Kusumayang titiang, kalian adat Desa Dalung utawi Sane Ngangganin, Sane Mustikayang titiang, Pelungguh Camat Kecamatan Kuta Utara utawi Sane Ngangganin, miwah timpal-timpal tiang makesami sane dahat tresnasin titiang. Ring rahinane mangkin 17 Agustus warsa kalih tali kalih dasa kelaksanayang acara peringatan HUT Kemerdekaan Republik Indonesia sane kaping 17 utawi 3 benang. Dumogi sangkaning acara peringatane puniki presida raris semangat patriotisme, nasionalisme pahlawan kemerdekaan Republik Indonesia presida katulan oleh Iraga sareng sami. Acara peringatane puniki maduwe kesukseman mangda Iraga sareng sami presida eling tur uning ring jasa para pahlawane. Titiang miwah generasi muda sanelianan jagi selek melajah mangda presida ngawinang panegarane kasut rauh ring dura negara. Inggih wantah punika sambramo wacana sane presida aturang titiang indik acarane puniki. Yening wenten aturang titiang sane nenten manut ring arsa titiang nunas rena sinampura. Inggih puputang titiang anduk para mesanti. Om Santi Santi.